Cek, cek, satu. Cek, satu. Cek. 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 Lo. Cek, satu. Ayo, masuk. Cek, ayo, ayo, stand dulu. Cek, satu. Cek, cek. Cek, satu. Cek. Satu, dua. Cek, cek. Cek, satu. Salom senina turang. Bagi biasana, i bas kita lit pandemi Covid i bas negaranta, sendah pe kebaktinta bagi enggo iaturken secara live streaming, bagi pe liturgita enggo ibenaken kita mulai minggu si lewat, si enggo iperbaharui moderamen, i bas masa-masa COVID-19 enda. Maka, man bandu kam turang ras senina kami i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga ikut erkebaktin i bas kita secara live streaming. Serahndu nambah keriahen man banta kerina, e maka i bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Sendah minggunta, Minggu Rogate, e maka minggu si reh, minggunta Minggu Exaudi, janah i bas wari Kamis, tanggal 21 Mei, secara live streaming, kita pe erkebaktin erkiteken kenangkihen Tuhanta Jesus Kristus ku Surga. Jadi enda momo i bas runggun, janah momo seterusna, kerna perpulungen jabu-jabu i jabu masing-masing, si enggo irekapitulasi pengurus sektor. Perpulungen jabu-jabu sektor 1, si pulung 15 kalak, kolektena 64.000. Perpulungen jabu-jabu sektor 2, si pulung 15 kalak, kolektena 106.000. Perpulungen jabu-jabu sektor 3, si pulung waluh kalak, kolektena 39.000. Perpulungen jabu-jabu sektor 4, langa masuk momona. Perpulungen jabu-jabu sektor 5, si pulung 20 kalak, kolektena 130.000. Perpulungen jabu-jabu sektor 6, si pulung 14 kalak, kolektena 75.000. Perpulungen jabu-jabu sektor 7, si pulung 19 kalak, kolektena 89.000. Perpulungen jabu-jabu sektor 8, si pulung waluh kalak, kolektena 40.000. Kerna PA Moria si masuk, enda Moria sektor 5 si ngelakokenca, ia si pulung lima kalak, kolektena 50.000. Runggun gereja ngataken bujur man senina turangta si enggo persembahken persembahen persepuluhen, emkap keluarga Bapa Messi Sembiring, 100.000, keluarga Diaken Selalu Sembiring, 150.000, bage pe keluarga Bapa Abel Tarigan, 250.000, dengan catatan April 125.000, ras Mei 125.000. Bage pe man keluarga Bapa Abel Tarigan si enggo nehken iuran diakoniana untuk tahun 2020, 200.000. Selamat hari ulang tahun man senina turangta, Mikael Sebastian Sitepu, orang tua kami Nande Maya Ginting, anak kami Yosep Junianta Ginting, senina turangta Ian Cornelius Sembiring, senina turangta Risnauli Beru Sitanggang, anakta Richard Ruri Sitepu, senina turangta Suandes Kaban, senina turangta Juita Beru Ginting, senina turangta Johannes Franciscus Sitepu, senina turangta Emma Susilawati Beru Sitepu, senina turangta Neni Arista Beru Ketaren, senina turangta Prenamia Jandra Tarigan, senina turangta Dasar Bukit, anakta Maisigia Atania Beru Sembiring, anakta Jopiani Makalma Beru Sembiring, senina turangta Elpa Napayana Beru Ginting, senina turangta Pendi Tarigan, senina turangta Angga Wibawa Bukit, senina turangta Rika Meliana Beru Purba, senina turangta Herlina Beru Tarigan. Bage pe, selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengen kami, senina turangta keluarga Bapa Ulianti Sembiring. E maka, kerna kebaktin Minggu 10 Mei 2020 i rumah masing-masing si enggo icatat pengurus PJJ, emkap kebaktin Minggu sektor 1, si pulung 11 kalak, kolektena 76.000, ekstra 54.000. Kebaktin sektor 2 si pulung 11 kalak, kolektena 55.000, ekstra 55.000. Kebaktin sektor 3 si pulung 12 kalak, kolektena 67.000, ekstra 33.000. Kebaktin sektor 4, enda langa masuk ngomona. Kebaktin sektor 5 si pulung 21 kalak, kolektena 105.000, ekstra 100.000. Kebaktin Minggu sektor 6 si pulung waluh kalak, kolektena 100.000, ekstra 50.000. Kebaktin Minggu sektor 7 si pulung 15 kalak, kolektena 240.000. Kebaktin Minggu sektor 8 si pulung pitu kalak, kolektena 65.000, ekstra 40.000. Kebaktin Minggu si lit i bas gereja secara live streaming, si pulung 12 kalak, kolektena 65.000, ekstra 56.000. Kerna berita diakonia, si pemena, kerna pertuanta Bapa Moni Tarigan, sektor 7, enda iopname i Rumah Sakit Umum Grand Medistra. Bage pe enggo idilo Dibata tanggal 13 Mei 2020, janah enggo ikuburken tanggal 14 bulan 5 2020, emkap orang tua senina turangta nande Bapa Adi Kaban sektor 3. Bagem momonta minggu si sendah, kerna kolekte ekstra kari guna kas diakonia. Alu mehamat ras kita tedis, rende kita ipandu song leader. Mari dage sibenaken kebaktin enda i bas minggu enda. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu, si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 404 ayat 1 ras si kedua. Perpulungen banci kam. Mari ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, i bas perkuah ras keleng ateNdu, kami kerina anak-anakNdu tetap iarak-arakNdu, ipasu-pasuNdu. Kami tetap iberekenNdu gegeh ras kengasupen ndalani kegeluhen enda. Kami pe tetap mejuah-juah. Tek kami Tuhan, Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetap si nemani dingen ngarak-ngarak kami, semaka kerina pe kami tetap mejuah-juah i bas paksa-paksa bagi si genduari enda pe. Tuhan, mindo kal kami man baNdu, gelah masa-masa i bas kami pe sangana i bas Covid-19 ntah pe virus corona enda, bancilah kerina kami anak-anakNdu tetap megegeh dingen paguh. La kami nilah i bas Kam nari, janah tek kami maka alu kuasa Tuhan Yesus Kristus, alu kuasa KesahNdu si Badia, maka enda akan berakhir. Bujur Tuhan, enda iendesken kami ku bas Kam saja, sebab Kam kap Dibata Bapa kami, Bapa si Mada Kuasa, si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kami kerina. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 368. Perpulungen si ikelengi Tuhan, genduari sopak sada kita ngoge Kata Dibata si pemena. Mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badiata, e me i bas kitab Lukas 18 ayat 1 seh i bas ayatna si pewaluhken. Lukas 18 ayat 1 seh i bas ayat 8. Adi enggo sidat kerina, man banta kita kerina pe, kekelengen Tuhan si rumah masing-masing, mari ras-ras kita ngogesa, sioge enda alu antiponal. Pertama lebe, man banta kita kerina dilaki, bage pe si peduaken, man bandu kam ka si diberu, bage me ia urutenna seterusna. Adi enggo sidat kerina, Lukas 18 ayat 1 seh i bas ayat 8, sibenaken kita lebe kerina si dilaki. Kenca bage guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna. Lit ka pe i bas kuta si sekalak diberu enggo mbaru. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, "Sampati min aku i bas perkarangku, nandangi imbangku." Tapi perbahan rusur aku itangguna, kupejore ia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku. Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa, melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Selanjutnya, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan Dibata, si Mada Kuasa, si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kami i bas dalani kegeluhen enda. Kam kap Dibata si erkuasa, Kam kap Dibata si mulia, si tetap erate keleng nandangi kami anak-anakNdu. Tuhan, genduari kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megiken KataNdu. Mindo kal kami, Tuhan, gelah Kam Bapa, si nuankenca ku bas pusuh ras ukur kami kata si isehkenNdu arah kemahenNdu, gelah banci min KataNdu e erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. Tek kami alu kuasa KesahNdu si Badia, si nemani dingen ngarak-ngarak kami. KataNdu ialoken kami, dem alu kemalemen ate, berbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta sebagai bahan renungen ntah pe khotbahta i bas minggu enda, mari ras-ras ka kita sibuka, e me kitab 1 Kronika, 1 Kronika 17 ayat 16 seh i bas ayatna 27. 1 Kronika 17 ayat 16 seh i bas ayat 27. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargaku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka atendu iberekenNdu. O Tuhan Dibata, Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagandu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-surandu kap erbahan si e kerina man bangku, janah icidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel si ipulahindu i bas perbudaken nari. Lako ijadiken ia jadi bangsandu jine arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana. Mahanca ia, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. Ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban sanga bangsandu reh jiatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan, Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh ku rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, puji Tuhan, i bas seh paksa genduari enda pe kita tetap itemani ras ikawalina, maka kita pe tetap denga lit i bas mejuah-juah dingen i bas kemalemen ate, gegeh ibereken Tuhan Dibata. Menter kejap nge kira-kira i bas kita ndalani kegeluhenta enda penemani rikut ras pasu-pasu Dibata e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi kita ngejapken kiniulin, kemalemen ate, ntah pe keriahen si nibahan kalak umpamana man banta, kai nge si kataken man bana? Tentu saja kita selaku anak-anak Dibata si ngejapken e, mis si kataken, "Bujur teman, mejuah-juah kam," bage ninta. E maka, adi si gejap ka i bas kita ndalani kegeluhen enda, penemani ras masu-masu Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta, uga ka ninta? Tentu e pe si kataken, "Bujur Tuhan." Uga nge ngataken bujur man Tuhan Dibata? Uga nge carana kita ngataken bujur? Adi man teman banci nge si kataken, "Bujur teman, mejuah-juah kam," si salami ia. Tapi adi man Dibata, uga nge carana? Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, salah sada cara i bas kita ngataken bujur man Tuhan Dibata, e me arah ertoto man Tuhan. Ertoto e merupaken hubungen tah pe komunikasita man Tuhan Dibata. Arah kita ertoto banci kita ngerana, ngataken kai si man katakenta man Tuhan Dibata i bas kita ndarami kegeluhen. E maka kalak si rusur ertoto umumna ia e me kalak si rusur ngejapken hubungenna ras Tuhan Dibata i bas ia ndalani kegeluhen. E maka, i bas ndalani kegeluhen enda, labo erti mamang lit kalak rusur ia ertoto man Tuhan Dibata. I japa pe janah paksa si ugapana pe lalap ia la lupa ertoto man Tuhan Dibata. Engkai maka bage? Perban kepeken rusur ia tetap ngejapken pasu-pasu Dibata i bas ia ndalani kegeluhenna. Igejapkenna tetap maka Dibata e tetap ngarak-ngarak ia i bas ia ndalani kegeluhen. E maka, i bas situasi paksa si bage, baik keadaan susah, baik keadaan senang, mesera, ntah pe latih i bas kegeluhen enda, igejapken tetap Dibata ngarak-ngarak dingen nemani kita. Pasti, i bas ndalani kegeluhen e, bage pe situasi, sikataken bujur man Tuhan Dibata. E maka, la banci lang kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata selaku anak-anak Dibata, harusna min i bas ia ndalani kegeluhen, lalap ia ertoto man Tuhan Dibata. Sebab i bas pertoton nandangi Tuhan Dibata e ngatakenca, la pernah peltep pengharapenta, aminna pe ugapa pe situasi i bas kita ndalani kegeluhenta. Bagi icontohken Tuhan Yesus i bas perumpamaan si niajarkenNa man ajar-ajarNa, e me i bas sekalak diberu si enggo mbalu ras sekalak hakim si la erkemalangen man Tuhan Dibata bage pe la erkeleng ate nandangi manusia. Enggo sieteh, adi lit kalak si la erkemalangen man Tuhan, janah la erkeleng ate nandangi manusia, umumna enda labo bertindak dem alu kekelengen, tapi bertindak kejam nge enda ia. Bagem situasi, lit sekalak diberu mbalu, mindo ia man hakim enda, gelah min banci ibela hakim e perkarana. Rusur ia mindo, tapi lalap itulak hakim e. Tapi kepeken diberu si mbalu enda, ikatakenna i bas kitab Lukas 18 ayat 1 seh 8 bas ogenta ndai, lalap ia mindo. E makana kedungenna je pemindonna ndai ibereken, ikabulken hakim e, ibelana perkarana i bas ia ndarami kegeluhenna. Sebab kedungenna maka hakim ndai ngatakenca, "Perban rusur diberu e mindo, janah gelah ola igangguna aku, seh maka dungna irauki ayongku, maka kubela perkarana." Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, bagem pe ipindoken si tuhuna man banta i bas ertoto e. Lit memang kiniseran, lit memang situasi si la bagi ukurta. Seh maka tempa-tempa maun-maun siakap pe, pertotonta e la ibegiken Tuhan, la iueken. Tapi bas situasi si bage, iajarken man banta kita kerina arah perumpamaan si isehken Tuhan Yesus man ajar-ajar e. Lalap kita ertoto, erusurna kita ertoto, seh maka la banci lang. Adi hakim si la erkemalangen nandangi Tuhan, ras si la erkeleng ate nandangi manusia pe dungna e membela perkara diberu si mbalu ndai, apai ka Tuhan Dibatanta si erkeleng ate nandangi kita anak-anakNa, tentu perkaranta pe mis ibelana. Bagem kekelengen Dibata e, bagem kesetian Dibata e i bas kita ndalani kegeluhenta, seh maka kita pe ipindoken tetaplah ernalem nandangi Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, bage kam pe si nigejapken Daud. Daud si tuhuna, ia asalna e me sekalak permakan i mbalmbal, si mpermakani asuh-asuhen orang tuana. Tapi alu perkuah dingen keleng ate Dibata, i bas pasu-pasu Dibata nandangi ia, Daud ipilih Tuhan guna jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel. Seh maka Daud pe je igejapkenna mbelin kal pengarak-ngarak Dibata nandangi ia i bas ia ndalani kegeluhenna. E makana kenca enggo Daud kundul, ntah pe ngiani istana kerajaan bangsa Israel i bas paksa si e, je ia ipersingeti Nabi Natan. Gelah Daud enda ola lupa maka Dibata nge si ngarak-ngarak ia, maka Tuhan Dibata nge si enggo maba ia guna jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel. Janah gelah Daud enda lalapna inget maka si tuhuna ia sekalak permakan nge marenda si nibaba Tuhan guna jadi raja. E maka, i bas si e Tuhan Dibata pe mereken perpadanen nandangi Daud i bas ia enggo jadi raja. Maka ia netapken anakna jadi raja bangsa i tengah-tengah Israel, janah anakna e me kari si mbangun ntah pe majetken Rumah Pertoton i tengah-tengah bangsana. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, Daud ngidah maka kepeken bage kal belinna kuasa Dibata e. Bage kal belinna pengarak-ngarak Dibata e nandangi ia. Seh maka iidahna tuhu-tuhu maka ia adalah sekalak manusia yang cukup tidak layak situhuna i adep-adepen Tuhan. Selaku suruh-suruhen Tuhan si tidak layak guna mengaloken pasu-pasu Dibata si mbelin e. Tapi i bas situasi si e, maka igejapken Daud tuhu-tuhu mbelin ras keleng kal ate Dibata e nandangi ia, seh maka Daud pe ngaloken keduduken jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel. I bas si e pe igejap dingen idah Daud maka Dibata e tuhu-tuhu erkuasa dingen ermulia kal. Uga pengarak-ngarak Dibata nandangi bangsa Israel i bas taneh Mesir nari, i bas taneh perbudaken, seh pe ku bas taneh perjanjin, bage pe negeri Jerusalem i tengah-tengah bangsa Israel. Dibata njadiken bangsa Israel jadi bangsana si mbelin, si tetap iarak-arakna. Seh maka igejap dingen idah Daud, tuhu-tuhu kal mbelin kuasa Dibata e, la lit Dibata si deban selain Dibata bangsa Israel e. Selain Dibata si sembah, si itandaina Dibata si Mada Kuasa. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, pernyataan penggejapen rikut ras pengangkan Daud nandangi Dibata e, e erbahanca mabai ia, seh maka i bas ndalani kegeluhenna pe tetap ia erkemalangen nandangi Tuhan Dibata. Daud mindo man Tuhan Dibata. Daud ertoto man Tuhan Dibata, gelah Dibata tetap masu-masu ia, masu-masu kesusurenna, ras masu-masu kerna bangsana menjadi bangsa si mbelin, si jadi bangsa si banci tetap ermeriah ukur i bas kiniulin Tuhan, i bas ia ndalani kegeluhenna. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, bage penandai Daud nandangi Tuhan Dibata, seh maka lalap ia ertoto, ngataken bujur, labo hanya ngataken bujur, tapi mindo pe pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari. Minggu enda ikataken man banta e me Minggu Rogate. E me Minggu ertoto. Ngajuk janah ngingetken man banta selaku anak-anak Tuhan, gelah lalap kita ertoto, la erngadi-ngadi, seh maka pengarapenta nandangi Tuhan Dibata la pernah peltep i bas ndalani kegeluhen. Aminna pe situasi paksa bagi si genduari enda, melala perbeben, hambatan, ras kiniseran si mungkin sihadapi kita i bas paksana kerna virus corona ntah pe COVID-19 enda. Tapi teklah kita, i bas situasi si keleng ras lias ate Dibata e labo pernah erleka nandangi kita. Tapi si penting man banta kita kerina, tetaplah kita ertoto. Ertoto e ngataken man banta kita kerina, sikataken man geluhta, man tendita ras pusuhta, maka hidupku bergantung man Tuhan Dibata. E maka kita ertoto. I bas ertoto e sigejapken maka Dibata nge si erkuasa i bas kerinana, e maka nangkatari paksa pe kita erpengendes nandangi Tuhan Dibata. Si peduaken, i bas ertoto e man banta kita kerina. Si pertama kal lebe ipindoken, gelah tuhu-tuhulah min sitandai ise Dibata si sembah kita. Si peduaken, sigejaplah tuhu-tuhu uga penemani ras kuasana. Semaka i bas kerina paksa i bas ndalani kegeluhen e, banci kita ngerana, banci peseh totota, dem alu kiniteken, maka Dibata si sembah kita e, Dibata si erkuasa, Dibata si ermulia, si ngasup mulahi kita i bas kerina dampar kegeluhenta, aminna pe situasi si ugapana pe i bas kita ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari. Si peteluken banci sidah ndai, ertoto e kepeken la banci song-song. Mon-mon ertoto, mon-mon lang. Sanga inget ertoto, sanga lupa lanai kita ertoto. Adi bage, mungkin Dibata pe labo meriah dingen ermalem ate man banta kita kerina. Contohna kita saja. Adi kita mon-mon inget temanta, mon-mon lang, mon-mon cakapina kita, mon-mon lang, tentu i bas situasi bage kita pe kitik ukurta nandangi temanta. E kita ras kita i bas manusia, i bas tengah doni enda, apai ka kita man Tuhan Dibata. E maka la banci lang. Kita kerina selaku anak-anak Tuhan tetap lalap ertoto, la erpeltep-peltep, seh kedungenna i bas kita ibereken Tuhan Dibata ndalani kegeluhen enda. E maka, adi lit pe perbebenta, adi lit pe si la bagi ukurta, bancilah kita min bagi diberu si mbalu ndai mindo perkarana man hakim ndai. Kenca bage selanjutna siidah, maka ertoto e la kepeken banci sembarang. Siidah ndai kenca Daud ndatken persinget i bas Nabi Natan, mis ia lawes ku kemah perjumpan. Labo ia ertoto i mbalmbal, labo ia ertoto i japa pe, tapi mis ia lawes ku kemah perjumpan. Je igejapkenna maka ertoto ia man Tuhan Dibata secara khusus, ngerana dingen ngejapken uga kemulian Tuhan Dibata e nandangi ia. E maka jenda pe banci sikataken, ertoto e kepeken labo ka banci meros. Sebab i bas ertoto e sigejapken kita berhadapan man Tuhan Dibata, labo man temanta manusia. Janah kita ngerana man si Mada Kuasa, labo man si sembarangen i bas doni enda, si menentuken dingen mereken gegeh man banta. E maka, marilah adi ertoto kita, ersikaplah kita, semaka sikapta ertoto ras ertoto e pe la kita meros man Tuhan Dibata. Selanjutna banci siidah, i bas ertoto e kepeken kita harus mengakuken, kita harus nggejapken maka bage kepeken belinna kuasa ras kemulian Tuhan Dibata. Semaka kita manusia i adep-adepen Tuhan Dibata, sigejapken labo kepeken lit artina kita adi la kin kuasa Dibata e i bas kita ndalani kegeluhen. E maka ertoto man Tuhan Dibata, dem alu kiniteruken ukur i adep-adepen Tuhan, ersembah man Tuhan. Bagi nina Daud ndai, "Situhuna aku labo gapa pe, semaka aku suruh-suruhenndu, labo situhuna banci ngelayak guna ngaloken kemulianndu." Bage nina Daud, semaka igejapkenna tuhu-tuhu kerendahenna, kinilalayakenna i adep-adepen Tuhan i bas e. E maka banci siandingken bagi nina invokasionta, i bas ertoto enda kepeken la kita bagi kalak Parisi nina. Kalak Parisi, adi sinen i bas Pustaka Si Badia, adi ertoto ia tujunna labo guna man Tuhan Dibata, tapi e me guna ipuji kalak, guna gelah idah kalak. Tapi man banta kita kerina, adi ertoto kita, siingetlah, kita ertoto man Tuhan Dibata, labo guna kemulian manusia. E maka, bagi nina invokasionta ndai pe ipersingeti man banta, je ikatakenna man banta kita kerina, "Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun jenari ertotolah man Dibata si la idah e, Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu." E makana selanjutna, siingetlah, i bas kita ertoto man Tuhan Dibata e, ertotolah kita dem alu kiniteken. Tek kita, maka kerina totonta e ibegiken Tuhan. Tek kita, maka ertoto kita man Tuhan Dibata e, kerinana pasti ibereken Dibata dalan pulah i bas kerina perbeben, i bas dampak kegeluhenta. E maka, ertoto man Tuhan Dibata, me ertoto i bas tek alu kiniteken. Bage pe i bas kita ndalani kegeluhenta, i bas paksa genduari enda melala maun-maun kerna perbeben ntah pe kerna kesusahen, i bas ertoto nandangi Tuhan Dibata, tempa-tempa lanai dem alu kiniteken. Engkai? Tempa-tempa igejapkenna maka la nge ibegiken Tuhan pertotonku i bas perbebenku e. Perlu sieteh, perlu siakap, Tuhan pasti akan memberikan segala sesuatunya indah pada waktu. E maka, pertotonta man Tuhan Dibata pasti dijawab Tuhan i bas waktu ras situasi si niakap Tuhan metunggung dingen payo si ialoken. E maka man banta kita kerina i bas Minggu Rogate enda, marilah, gelah kita selaku anak-anak Tuhan, lalap kita ertoto, ula kita lupa ertoto nandangi Tuhan Dibata. Sebab kalak si lanai ertoto, ikatakenna e situhuna enggo mate. Kalak si nggeluh, e me kalak si tetap ertoto nandangi Tuhan Dibata, i bas kiniteken nandangi Tuhan Dibata. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, arah kataNdu ipersingetiNdu man kami, gelah tuhu-tuhu i bas kami ndalani kegeluhen enda, lalap kami ngataken bujur man bandu, lalap kami nggejapken kuasa kemulianNdu i bas ndalani kegeluhen enda, semaka i bas tupari paksa pe la kami lupa ertoto nandangi Kam. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan. Tetap pegegehiNdu kami, semaka kami ngasup pe bagi anakNdu, kekelengenndu Raja Daud, si ipasu-pasuNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, marilah ras-ras kita kerina siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si Mara Kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si sope Anak, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakun ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluhariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si Mara Kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa-rasa. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. I bas kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata si seh man banta ikatakenna, "Ngataken bujur e me persembahen si mbahagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto kerna persembahenta, ras doa syafaatta, ertoto kita. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, Dibata si tetap erkeleng ate nandangi kami, anak-anakNdu, si tetap mperdiateken kami pe i bas dalani kegeluhen enda tiap-tiap warina. Malem kal ate kami, Bapa, i bas perkuah ras keleng ateNdu, kami kerina anak-anakNdu tetap denga iberekenNdu gegeh kengasupen ndalani kegeluhen enda. Kebutuhen kami pe tetap denga icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu. Tuhan, mindo kal kami man baNdu, gelah banci ka pe enda alokenNdu. Persembahen si baba kami enda jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Bage pe Tuhan, mindo kami, si lit denga tading i bas kami, tetap ipasu-pasuNdu i bas kami makekenca, gelah arah si e kerina Tuhan, tetaplah ertambah-tambah kemulianNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas kami ndalani kegeluhen enda, mbue nge perbeben-perbeben, kiniseran-kiniseran si jumpa kami i bas ndalani kegeluhen enda. Maun-maun si la bagi iarapken kami e pe reh tiba-tiba i bas ndalani kegeluhen enda. Tuhan Dibata mekuah ate, Tuhan tetap sikepNdu kami kerina alu tanNdu si melias. Tetap pegegehiNdu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kerina kami tetap megegeh dingen paguh, ngasup kami ndalani kegeluhen enda arah penegu-negu rikut ras pasu-pasuNdu nandangi kami. O Bapa, mindo kal kami man baNdu Tuhan. I bas paksa kundul enda lit nge enda senina dingen turang kami, i bas perpulungenNdu enda pe GBKP Deli Tua e, si ngejapken pinakit bas daging kula. Mekuah ateNdu Bapa, dudurkenNdu tanNdu si melias man bana, semaka pinakit bas daging kulana pe mis nangtang bas ia nari, ia pe mis sehat dingen mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna. Kekelengen kami, kemahenNdu pertua Bapa Monica Tarigan, i ja i bas paksa kundul enda iokname i bas Rumah Sakit Umum Grand Medistra Lubuk Pakam. Tuhan, tek kami, labo kap terligen mataNdu natap nandangi ia. Uga perbebenna pe i bas ngejapken pinakit bas daging kula e. Tuhan, mekuah ateNdu, tetap Kam si ngkawal ia. Tetap dudurkenNdu tanNdu si melias man bana, semaka pasu-pasuNdu kerina tama si pakeken perawat si ngenanami ia, banci kami sehat-sehat dingen mejuah-juah. Megegeh pe Nora rikut ras keluarga si ngarak-ngarak. Bage pe Tuhan si nikelengi kami, orang tua, nande, Bapa Adri Kaban, enda pe enggo idilondu i bas tanggal 13 Mei si lepas, janah enggo ikuburken i bas tanggal 14 Mei i Deli Tua. Tuhan, kuah atendu pasu-pasu keluarga si tadingkenna, gelah kerina ia banci tetap megegeh dingen paguh, janah tetap erpengarapen nandangi Kam saja, kinitekenna erpaguhna nandangi Kam. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu Tuhan, e me man kekelengen kami kerina, si tetap pe nehken persembahen perpuluhenna, tanggung jawabna ku tengah-tengah gerejandu, e me keluarga Bapa Messi Sembiring, bage pe keluarga Diaken Silo Sembiring, keluarga Bapa Abel Tarigan. Tuhan, malem kal ate kami, tetap pegegehindu ia, berekenndu kuasa Kesah Si Badia erdahin i bas ia, janah tek kami i bas ukurna ersuruh dingen nehken tanggung jawabna, simpar pasu-pasundu ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe kami, Tuhan, pengasupndu kerina kami anak-anakndu, gelah tetap kami ngasup pe nehken persembahen perpuluhen enda tanggung jawab kami. Aminna pe situasi keperadan kami i bas bagenda tuntuhna. Malem kal ate kami pe kekelengen kami Bapa Abel Tarigan, tetap iberekenna kayuren diakoniana. Bapa, mekuah atendu man kami kerina pe anak-anakndu, gelah kami pe anak-anakndu la lupa kami nehken iuran diakonia ku tengah-tengah gerejandu. Em tanda ate keleng dingen kami pe guna isampat-sampaten i bas baban si mberat i tengah-tengah perpulungenndu. Bapa, malem kal ate kami pasu-pasundu pe kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda, e me Mikael Sebastian Sitepu si 19 tahunken, Nande Maya Ginting si 72 tahunken, bage pe Joseph Junianta Ginting si 26 tahunken, Iam Cornelius Sembiring si 32 tahunken, Ris Mauli Beru Sitanggang si 44 tahunken, Richard Ruri Sitepu si 22 tahunken, Swandes Kaban si 37 tahunken, Juita Beru Ginting si 57 tahunken, Johannes Franciscus Sitepu si 41 tahunken, bage pe Emma Susilawati Beru Sitepu si 38 tahunken, Neni Erihta Beru Ketaren si 39 tahunken, Prenamia Diandra Tarigan si 2 tahunken, Dasar Bukit si 45 tahunken, Maisigia Arania Beru Sembiring si 20 tahunken, Joviani Makalma Beru Sembiring si 18 tahunken, bage pe Elva Napayana Beru Ginting si 23 tahunken, Pendi Tarigan 43 tahunken, Angga Wibawa Bukit si 33 tahunken, bage pe Rika Meilani Beru Purba si 32 tahunken, bage pe Herlina Beru Tarigan si 52 tahunken, bage pe Tuhan kekelengen kami si berulang tahun i bas perjabunna, Bapa Ulianti Sembiring si umur perjabun si 8 tahunken. Malem kal ate kami Tuhan, kerina kekelengen kami si berulang tahun enda, simparlah pasu-pasundu tetap man bana, semaka tambah umurna, tambah-tambah kemalemen atena, tambah-tambah keriahen i bas dalani kegeluhenna, tambah kesangapenna pe i bas dalani kegeluhen enda. Tek kami alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, si tetap ngarak-ngarak dingen masu-masu kekelengen kami enda, tambah-tambah kemalemen atena pe. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu Tuhan, e me man kami kerina ngawan ni perpulungenndu. Tuhan, idahndu kap situasi kerna virus corona, tapi COVID-19 enda, si erbanca melala perbeben-perbeben bas dalani kegeluhen enda. Maun-maun lupa kami pe guna ngikuti ibadah kebaktin Minggu. Rikutken perbeben-perbeben si adapi kami, rikutken kesibuken-kesibuken si adapi kami, bage pe rikutken situasi-situasi bas dalani kegeluhen enda. Mekuah atendu Tuhan, sasapkenndu salah dosa kami kerna si e. Tetap pegegehindu kami, Bapa, gelah ula kami lupa beribadah nandangi Kam pe i bas wari Minggu. Aminna pe gerejandu GBKP Deli Tua erbahan enda secara live, seh maka kerina kami ngawan perpulungenndu pe Pengasupmu kami, Tuhan, banci ngikutisa i tengah jabu kami masing-masing. Tek kami, Bapa, alu kuasa Kesah Si Badia, kami tetap ngejapken ernalem nandangi Kam saja i bas ndalani kegeluhen enda. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man Tuhan, e me man bangsa ras negara kami. Berekenlah tetap kebijaksanaan man bangsa ras negara kami, terus pe kuasa pemimpin bas kuta kami enda, gelah bijaksana ia kerina Tuhan, ngaturken kebijaksanaan si reh i bas Kam nari. Alu bage kerina pe kami anak-anakNdu, rakyat i tengah-tengah bangsa ras negara kami, i tengah-tengah kuta kami enda, banci tetap i bas kedamen, banci tetap i bas lit kebersamaan dingen kemalemen ate, semaka kerinana pe Tuhan, bancilah ipulahiNdu i bas perbeben-perbeben si alami kami bagi si genduari enda pe. Bujur Tuhan, man bempe runggunNdu pe i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, Moderamen, Klasis, bagi pe runggun-runggun, bagi pe pengurus perpulungen jabu-jabu, kategorial kerinana. Tuhan, tetap berekenNdu gegeh kengasupen man bana, gelah banci pe kerina anak-anakNdu kemahenNdu, tetap ergiah-giah dingen ndatken gegeh i bas dalanken pelayanen tengah-tengah perpulungenNdu, aminna pe situasi bagi paksa si genduari enda. Bujur Tuhan, terpuji, termulia gelarNdu si badia. Si enda kerina Tuhan isehken kami, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Asa bancina mari ras kita tedis. Marilah ras-ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 412 ayat 1 seh si kedua. Mari ras-ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhan Jesus Kristus ninta bage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh kerajanNdu, sehlah kerajanNdu i bas doni enda. Bereken man kami nakan cukup bas sendah enda, alemi kesalahen kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ula min kami ibawa ku bas percuban, tapi olanilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ngenanami. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap si masu-masu kam.